ሰላም ሰላም የጂኤስቲዩ ቤተሰቦች እንግዲህ ዛሬም የኤግዚት ኤግዛም ወይም የዩኒቨርሲቲ ማውጫ ፈተና መስራታችንን እንቀጥላለን ማለት ነው። እንግዲህ የዛሬው ደግሞ ፓርት 2 ነው። ከባለፈው የቀጠለ በዲግሪ ኢን ጂኦግራፊ ኤንድ ኤንቫይሮንመንታል ስተዲስ የምትመረቁ ተማሪዎች እንግዲህ እንደ ሞዴል ሊሆናቸው የሚችል የመለማመጃ ጥያቄ ሊባል ይችላል ማለት ነው። እንግዲህ ይህንን በደንብ የሰራ ተማሪ ወይም ደግሞ ይህንን በደንብ ከሰራችሁ ዋናውን ፈተና አለ የማትሰሩበት ምክንያት የለም ማለት ነው። ኦልሬዲ በዚህ መለማመድና ሁሉንም ኮንቴንቶች ወይም ሁሉንም ኮርሶች የሚነካካ ስለሆነ በዚህ እንድትለማመዱ ተጋብዛችኋል ማለት ነው። ከዛ በፊት ግን ለዩቲዩብ ቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ ተጋብዛችኋል። ቀጥታ ወደ ጥያቄው እንገባለን። ጥያቄ ቁጥር 33 if the amount for each month is summed up and divided by 12 to get monthly average which of the following would be correct? እንግዲህ እያንዳንዱ ወር ተደምሮ ከዛ ለ12 ተካፍሎ አቨሬጅ የምናገኝበት መንገድ ነው እና ይሄን በተመለከተ ከሚከተሉት ውስጥ ትክክል ሊሆን የሚችለው የትኛው ነው? A monthly amount falls below the general monthly average in months of winter season. B some reasons would register monthly amount below the general monthly average. C the hypothetical station is likely located in the northern part of Ethiopia. D all months experience the same amount of rainfall. እንግዲህ D all months experience the same amount of rainfall የሚለው አይሆንም። እንግዲህ ሃይፖቴቲካል ስቴሽን ላይክሊ ኖርዘርን ፓርት ኦፍ ኢትዮጵያ የሚለው ሪንግ ስቴሽኖች ወደዛም ሎኬት ያልሆኑበት ሁኔታ ናቸው። ቢ ደግሞ some reasons would register monthly amount below general monthly average ሳይሆን አበብ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ትክክል የሆነው A monthly amount falls below the general monthly average in months of winter season. በዊንተር ሲዝን አቨሬጅ ያለው ነው የሚሆነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 33 which greenhouse gas is the most critical to global warming and to climate change? እንግዲህ ያው እንደምናውቀው ክላይሜት ቼንጅ ወይም የአየር ንብረት ለውጥ መጀመሪያ ግሎባል ዋርሚንግ ሙቀት አለ ከዛ በኋላ ዘን ግራጁዋሊ የአየር ንብረት ለውጥ ያመጣል ማለት ነው። ክላይሜት ቼንጅ ያደርጋል ማለት ነው። እና ከነዚህ ውስጥ ደግሞ ኦብቪየስሊ ክሪቲካል የሆነው የትኛው ነው? ኤ ሚቴን፣ ቢ ኦዞን፣ ሲ ደስት ፓርቲክልስ፣ ዲ ካርቦን ዳይኦክሳይድ። እንግዲህ ብዙ ጊዜ በጣም ክሪቲካል የሆነው ከዚህ ውስጥ ማን ነው ማለት ነው? ካርቦን ዳይኦክሳይድ ነው ማለት ነው። ካርቦን ዳይኦክሳይድ እንግዲህ ከብዙ ነገሮች ሪሊዝ ይደረጋል። የኛም የምንተነፍሰው ካርቦን ዳይኦክሳይድ ነው እና በጣም ክሪቲካል የሆነው ጋዝ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ነው ማለት ነው። እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 35 ኮንደንሴሽን ስታርትስ ዌን ኤር ኢዝ ብላንክ። ኤ ኦቨርሳቹሬትድ ኖ ኦቨርሳቹሬትድ ከሆነማ ምንም ኮንደንሴሽን ሊሆን አይችልም። ኦቨርሳቹሬትድ ሲሆን አይደለም ማለት ነው። ቢ ሄቪ፣ ሲ አንሳቹሬትድ፣ ዲ 100% ሳቹሬትድ። እንግዲህ አሁን የሚያምታታው ኮንደንሴሽን የሚሆነው ከሁለቱ ነው። ኦቨርሳቹሬትድ ኤንድ 100% ሳቹሬትድ ማለት ነው። እንግዲህ ኦቨርሳቹሬትድ የሚባል ነገር የለም። ባይዞዬ 100% ሳቹሬትድ ሲሆን ኮንደንሴሽን ይፈጠራል ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ዲ ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 39 which of the following combination may not be directly used in morphometric or geomorphic analysis? in morphometric or geomorphic analysis እንግዲህ ሞርፎሜትሪክ የምንለው ቤዚካሊ ሪሊፍ ማለት ነው፣ ቴሬን ማለት ነው፣ ጂኦሞርፊክ አናላይሲስ ማለት ነው። እና እነዚህ ነገሮች ቴሬን አናላይሲስ ወይም ደግሞ ቶፖግራፊን ለመግለጽ ወይም ደግሞ ዳይሬክትሊ ሜጀር ለማድረግ የማያገለግለው የትኛው ነው? ከኮምቢኔሽን ውስጥ ሪሊፍ፣ ሪሌቲቪቲ ግልጽ ነው። እነዚህ ቴሬን ታይፖችን ሞርፎሜትሪኩን ዲስክራይብ ለማድረግ ያገለግላል። ድሬኔጅ ዴንሲቲ ኤንድ ድሬኔጅ ቴክስቸር ያገለግላል። ሲ ላንድ ዩዝ፣ ቬጂቴሽን ኤንድ ዋተር ቦዲ፣ ዲ ስሎፕ ታይፕ፣ ስሎፕ ሌንግዝ ኤንድ ስሎፕ አስፔክት። እነዚህ በሙሉ ሞርፎሜትሪ ወይም ደግሞ ጂኦሞርፊክ ፕሮሰስ ወይም ደግሞ አጠቃላይ ሪሊፍ ላንድስኬፕ የምንለው ቶፖግራፊ አጠቃላይ ዳይሬክትሊ ለመለካት የሚጠቅሙ ናቸው ማለት ነው። እነዚህ ላንድ ዩዝ፣ ቬጂቴሽን እና ዋተር ቦዲ ግን ቀጥታ ሞርፎሜትሪ ለመለካት አያገለግሉም ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ሲ ይሆናል ማለት ነው። 37 as a geographer why do you need handheld global positioning system? እንግዲህ እንደ ጂኦግራፈር በእጅ የሚያዘው ጂፒኤስ ለምንድን ነው የሚያስፈልገው?
ለምንድን ነው የሚያስፈልገው ነው? to collect accurate location and time information on urban and geometry urban ብቻ ሳይሆን ለሁሉም anything ሊሆን ይችላል ማለት ነው። as a geographer B to capture precious positioning data parcel registration እንግዲህ ፕሪሳይዝ ፖዚሽኒንግ ነው። እንግዲህ ፖዚሽኒንግ ነው ዋናው ማለት ነው። ወደ ሌሎች ሳንሄድ እንግዲህ ጂፒኤስ ኤክስ እና ዋይ ኮኦርዲኔት ነው። የአንድን ነገር መለኪያ ነው። የአንድን ነገር መለኪያ አብሶሊት ሎኬሽን የሚያሳይ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ደግሞ ፖዚሽን ነው የሚያሳይ ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ቢ ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ጥያቄ ቁጥር 38 ዲፖዚሽን ባይ ሪቨር አፔር ሞር ኮመን ኢን እንግዲህ ዲፖዚሽን ማለት ከትራንስፖርት ሆኖ ምን ብሎ የሚጠራቀምበት ቦታ ልንለው እንችላለን ማለት ነው። በግርድፉ ስንተረጉመው ያንግ ሪቨር አይሆንም፣ አፐር ስቴጅ ኦፍ ሪቨር አይሆንም፣ ሎወር ስቴጅ ኦፍ ሪቨር ኦብቪየስሊ ሎወር ወይም የታችኛው አካባቢ ነው ዲፖዚሽን ወይም የመጠራቀሚያ ሊሆን የሚችለው ማለት ነው። ስለዚህ መልሶ ሲ ነው ማለት ነው። ዲን ምንድነው የተውኩት ምክንያት ሚድል ኮርስ ኦፍ ሪቨር ስለማይሆን መካከለኛው ላይ አይሆንም። ዲፖዚሽን ይልቁንስ የሚሆነው በታችኛው ኮርስ ኦፍ ሪቨር ነው ማለት ነው። ኦኬ ጥያቄ ቁጥር 39 the ratio between male and female shows what is the ratio between female and female or male or female ሬሽዮ ምንድነው ዲፕሴት የሚያደርግልን ወይም የሚያሳየን የሚለውን የትኛው ነው? A is lower for lower age group universally. B doesn't show variation by rural urban residents. C is lower for old age groups in developed world. D is lower for rural area experiencing high female out migration. ይሄ እንግዲህ is lower for older age groups in developed countries የሚለው ነው መልሱ ማለት ነው። ኦኬ እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 40 an involuntary migration who has crossed a national boundary and no longer possesses the protection of his former government or victim of war natural disaster is labeled as እንግዲህ ባልተጠበቀ ሁኔታ ወይም ደግሞ ያለ ፍቃድ ከአንድ ሀገር ተሰዶ ሲወጣ በዛ ለተሰደደበት ሀገር ምንም ጠበቃ የለውም፣ ፕሮቴክሽን አይደረግለትም፣ ምንም አይደረግለትም። ስለዚህ ይሄ ሲምፕሊ ተሰዳጅ ወይም ሪፊውጂ ነው የምንለው ማለት ነው። ተሰዳጅ ወይም ሪፊውጂ። ኢሚግራንት የሚባለው ቮለንታሪ ሆኖ የተለያዩ ፕሮቶኮሎችን የሚጠበቅበት ሁኔታ ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 41 the longer wavelength used for remote sensing is UV region እንግዲህ አልትራቫዮሌት ማለት በጣም አጭሩ ነው፣ the smallest ነው፣ the shortest wavelength ማለት ነው። the shortest wavelength ነው። it is very dangerous for skins and as well as for health directly በሚሆንበት ጊዜ because በጣም አጭር የሆነ ነው። UV for example sunlight directly UV ቢያገኝን as you know ወይ different atmospheric particles and ozone scattered it ስለሆነ ነው እንጂ በጣም ሾርተስት ነው ማለት ነው። B the microwave region, C the thermal region, D the infrared እንግዲህ ማይክሮዌቭ ሪጅን ነው ማለት ነው። ማይክሮዌቭ ሎንገር ዌቭ ሌንግዝ ነው። ማይክሮዌቭ ሪጅን እንግዲህ እንደምናውቀው ለዚህ ለሬዲዮ ዌቭ ወይም ደግሞ ሬዲዮ እና የመገናኛ ዘዴዎችን የሚያገለግሉ የሪሞት ሴንሲንግ አይነት ነው። ስለዚህ ኢንሾርት ማይክሮዌቭ ሪጅን ያሉት ሎንገር ዌቭ ሌንግዝ ናቸው። ወደዚህ ደግሞ ወደ ግራ በኩል ስንመጣ ቪቢጊዮር በሚለው ማለት ነው። ቪ ማለት እንግዲህ ሾርተስት ሪጅን አካባቢ ያለው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 42 water may be used for all of the following except A generating solar power እንግዲህ ሶላር ፓወር ጀነሬት የሚያደርገው ከፀሐይ ኃይል ነው ማለት ነው። ዶሜስቲክ ኮንሰፕሽን ይሆናል፣ ናቪጌሽን ፓወር ጀነሬሽን ይሆናል፣ ጀነሬቲንግ ሃይድሮ ተርማል ፓወር ወይም እንፋሎት የምንለው ማለት ነው ይሆናል። ስለዚህ ኤ ግን ሶላር ፓወር የሚመጣው ከፀሐይ ነው ከውሃ ሳይሆን ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ኤ ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 43 a small terrain unit that can be identified on topographic or aerial photographs of large scale 1/10,000 or large is terrain province
terrain system terrain unit terrain component እንግዲህ terrain province terrain system እንደዚህ በስኬላቸው የምንከፋፍላቸው አሉ ማለት ነው። ከነዚህ ውስጥ እንግዲህ እቺ በጣም ቴሬን ዩኒት ናት። በጣም ላርጅ ስኬል ስለሆነ ቴሬን ዩኒት ነው ብለን የምንጠራው ማለት ነው። ቴሬን ዩኒት ነው ብለን የምንጠራው ማለት ነው የምንጠራው። ጥያቄ ቁጥር 44 which of the following appears variable in their concentration over space and season at least in the troposphere? Dust particles and nitrogen, oxygen and nitrogen, oxygen and water vapor, carbon dioxide and water vapor እንግዲህ በዚህ በትሮፖስፌር ውስጥ ምን ናቸው ያሉ ኮምፖነንቶች የሚለውን ማየት ያስፈልጋል። ስለዚህ እነዚህ ደግሞ ደስት ፓርቲክልስ እና ናይትሮጅን ናቸው ያሉት ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 45 which of the following could be considered as a consequence of migration in the origin area? A consequence of migration in the origin of area እንግዲህ origin of area የማይግሬሽኑ ኮንሲኩዌንስ ወይም ደግሞ ዳፋው ምንድነው የሚል ግርድፍ ትርጉም ይሰጠናል ማለት ነው። an increase of population, aging of population, an increase in investment levels, an increase in the birth rate እንግዲህ እነዚህ አብዛኞቹ ኢንክሪዝ ኦፍ ፖፑሌሽን የሚያደርገው ዴስቲኔሽን ነው እንጂ ኦሪጂን አይደለም። ኤጂንግ ኦፍ ፖፑሌሽን እንግዲህ ከተሰደደ አብዛኛው ወጣቶች ናቸው የሚሰደዱት። ኤጂንግ ኦፍ ፖፑሌሽን ያጋጥመዋል ማለት ነው ለፎርመሩ። ለዴስቲኔሽኑ ደግሞ ፖፑሌሽን ሊጨምር ይችላል። ኢንቨስትመንት ሌቭል የሚመጣውን ሰው ለመመገብ ኢንቨስትመንት ነገሮች ፋሲሊቴሽን ኢንክሪዝመንት ወይ ኤክስፔንስ ሊኖር ይችላል። በርዝ ሬትን በዛው ልክ ሊጨምር ይችላል ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 46 ኬፕ ሬንጅ ኦፍ ሳውዝ አፍሪካ ኤንድ አትላስ ማውንቴን ቼንስ አር ኤግዛምፕልስ ኦፍ ብላንክ ኢን አፍሪካ። ኬፕ ሬንጅስ ኦፍ ሳውዝ አፍሪካ ኤንድ አትላስ ማውንቴንስ ኦፍ ቼንስ አር ኤግዛምፕልስ ኦፍ ብላንክ ኢን አፍሪካ። ቮልካኒክ ማውንቴንስ፣ ሆርስት ማውንቴንስ፣ ብሎክ ማውንቴንስ፣ ፎልድድ ማውንቴንስ። እንግዲህ እነዚህ ብሎክ ማውንቴን ውስጥ ነው ግሩፓቸው ያሉ ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 47 resources are being actively used to benefits of dominant states and not the poorer states where resources are found, thereby perpetuating underdevelopment of developing countries. This tends of a control theory of development or cultural determinism. No. B control of development or environmental determinism. C modernization theory. D dependency ቲዮሪ። እንግዲህ ዲፔንደንሲ ቲዮሪ ማለት ነው። ይህንን የቲዮሪ የመግለጫው ዲፔንደንሲ ቲዮሪ ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 48 which of the following is not transportation related urban problem of developing world? እንግዲህ ከትራንስፖርት ጋር ያልተገናኘ የታዳጊ ሀገራት ችግር ያልሆነው የትኛው ነው? ሊኬጅ ፍሮም ላንድ ፊልድስ፣ ቢ ፓርኪንግ inadequacy፣ ሲ ትራፊክ ኮንጀንክሽን፣ ዲ inadequacy of walkways። እንግዲህ ሊኬጅ ፍሮም ላንድ ፊልስ የሚለው ነው ማለት ነው። እንግዲህ ይሄ ከደረቅ ቆሻሻ ጋር ማስወገድ ከስዌይ ሲስተም ምናምን ጋር የተያያዘ የአርባን ፕሮብለም ነው እንጂ ከትራንስፖርት ጋር የተገናኘ አይደለም። ሌሎቹ ስታያቸው ከፓርክ ጋር የተያያዘ፣ ከትራፊክ መጨናነቅ ጋር የተያያዘ፣ ከእግረኛ መንገድ ጋር አለመኖር ስለሆነ ሌሎች ይሆናሉ። ይሄ ግን አይሆንም ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 49 which of the following achievements and economic activity is assumed to be subordinate the role of women in diminished their level of equality to the men? A home agriculture, B industrialization, C hunting and gathering, D plucking agriculture። እንግዲህ ኢንዱስትሪያላይዜሽን ግሬት አቺቭመንት ተብሎ የሚወሰደው በዚህ ጊዜ ኢኳሊቲ ኦፍ ዛት ኦፍ ሜን አርጎ ሊያመጣው የቻለ እንግዲህ ኢንዱስትሪያላይዜሽን ነው ማለት ነው። ዋት ኢዝ ዘ ጂኦግራፊካል ሴንተር ኦፍ ኢትዮጵያ? እንግዲህ ከ3 ዲግሪ ኖርዝ እስከ 48 ዲግሪ ኢስት ነው ማለት ሲምፕሊ ይሄን ከ3 እስከ 48 የሚለውን መልሰን እንሄዳለን ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 51 ሩራል ላንድ ዩዝ ፕላኒንግ ኢንቮልቭስ ፕላኒንግ ኦፍ ላንድ ፎር ኦል ኦፍ ዘ ፎሎዊንግ ኤክሴፕት። እንግዲህ ሩራል ላንድ የገጠር መሬት እቅድ የገጠር መሬት አጠቃቀም እቅድ እንግዲህ ምንድን ነው የሚያጠቃልለው ነው? አግሪካልቸራል አክቲቪቲስ፣ ፓስቶራሊዝም፣ ዋይልድ ላይፍ ኮንዘርቬሽን ኤንድ ሪክሪኤሽን፣ አርባን ኤንድ ኢንዱስትሪያል አክቲቪቲስ። አርባን ኤንድ ኢንዱስትሪያል አክቲቪቲስ እንግዲህ
አርባን እና ኢንዱስትሪያል አክቲቪቲዎችን ያላጠቃለለ ነው የሚሆነው ማለት ነው። እንግዲህ በገጠር ላይ አርባን እና ኢንዱስትሪያል አክቲቪቲስ ብዙ ስለሌለ ስለዚህ የማይመለከተው በዚህ በላንድ ዩዝ ፕላኒንግ ሩራል ላንድ ዩዝ ፕላኒንግ አርባን ኤንድ ኢንዱስትሪያል አክቲቪቲስ ነው ማለት ነው። ኦኬ እንግዲህ እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 52 The physical capital in the asset pentagon that lies at core of sustainable livelihood framework includes A. Natural resources such as land and water, B. Infrastructure, producer, equipment and good, C. Networks and membership for more favored groups, D. Skill, knowledge, reliability and good health of laborers. እንግዲህ ፊዚካል ካፒታል ተብሎ የሚጠሩት ኢንፍራስትራክቸር ኤንድ ፕሮዲውሰር ኢኩዊፕመንት ኤንድ ጉድ የሚሉት ናቸው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 53 An instrument used to collect and record emitted radiation is called እንግዲህ የሚንጸባረቀውን emitted radiation ሪከርድ የሚያደርገው ማን ነው? ሴንሰር፣ ኤርክራፍት፣ ፕላትፎርም፣ ድሮን። እንግዲህ ይሄ ሲምፕሊ ሴንሰር ነው ማለት ነው። ሌሎቹ ፕላትፎርሞች ናቸው። ኤርክራፍት፣ እነዚህ ድሮን ምናምን ሴንሰሩን የሚሸከሙ ናቸው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 54 Which one of the following is the spatial analytic component of geospatial technology? The spatial analytic component of geospatial technology. spatial ስንል ስፔስ ፕላስ ታይም ወይም ደግሞ ሎኬሽን ቤዝድ ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ ውስጥ ሎኬሽን ቤዝድ የሆነ የትኛው ነው? ሲምፕሊ ማለት ነው። So A. Geographic information system, B. Unmanned aerial vehicle drone, C. Satellite remote sensing, D. Global navigation system. So this is GIS or Geographic Information System ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 55 Which of the following could be non-tangible resource from a resource classification point of view? A. Entrepreneurial skill, B. Forest, D. Land, D. Minerals. እንግዲህ ኢንተርፕረነርሺፕ እንግዲህ ታንጀብል እና ነንታንጀብል የሚባላል። እንግዲህ ነንታንጀብል ማለት የማይዳሰስ የማይነካ ነው። ሀሳቦች፣ ስኪሎች፣ ኖሌጆች የመሳሰሉትን እንግዲህ ነንታንጀብል ብለን ነው የምንጠራቸው። ስለዚህ መልሱ ኢንተርፕረነር ስኪል የሚል ይሆናል ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 56 Which of the following characterizes quantitative research? Emphasizes on natural settings, observation means, B. Use of large samples, C. Subjectivity, D. Use unstructured data collection techniques. እንግዲህ ብዙ ጊዜ እነዚህ የሪሰርች አይነቶች ዩዝ ኦፍ ላርጅ ሳምፕልስ ናቸው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 57 Spatial interaction could only occur if an economic good may transfer between two places called transferability. A product which is transportable over a long distance is A. high value processed item, B. perishable item, C. gross product, D. bulky product. እንግዲህ ይሄ high value processed item ነው ማለት ነው። high value processed item ነው መልሱ ማለት ነው። ኦኬ ጥያቄ ቁጥር 58 The part or component of research that summarizes what to be achieved by the study is the part or component of this summarize what to be achieved by the research is achieved የምናደርገውን ነገር የምንገልጽበት ማለት ነው። A. materials and methods, B. problem statement, C. objectives of the study, D. limitation of the study. እንግዲህ what to be achieved by the research is ፕሮብለም ስቴትመንት ላይ ነው እንግዲህ የምንገልጸው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 59 One of the following is true about central business district of metropolitan area. A. It is the hub of transportation network. B. It has a nighttime population larger than the daytime population. It is manufactured industrial part of the city. It is a spatial part of the city with lowest population density. ስለዚህ መልሱ it is the hub of transportation network እንግዲህ ዋናው እንደ መገናኛ የምንለው አይነት ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 60 The method of grouping different spatial data for the same location using GIS system is dissolving, joining, merging, layering. So this is called what? Merging. Yes, we merge different spatial data for the same location using GIS. So this is called merging.
ጥያቄ ቁጥር 61 ዘማርያም in his famous book reported that resources are not became implies that A. Materials became resource and satisfy human. Materials became resources and satisfy human needs. B. Resources do not exist. C. Regardless of their nature, all materials are considered as resource. D. Resources regardless of their categories are not changed. ስለዚህ መልሱ materials may become a resource and satisfy human needs. ማቴሪያልስ እንደ አንድ ሪሶርስ ናቸው ማለት ነው እና የሰውን ፍላጎት ደግሞ ሳቲስፋይ ሊያደርጉ የሚችሉ ናቸው ማለት ነው። ሳቲስፋይ ሊያደርጉ የሚችሉ ናቸው ማለት ነው። ስሞል ጥያቄ ቁጥር 62 ስሞል ሆልደር ፋርመር አር to some degree insulted from or less affected by small order market fluctuations እንግዲህ ያው ከጆዳፍም ሰብስታንስ የሆኑት ገበሬዎች እንግዲህ በዛ በአካባቢ ባላቸው በትንሽ ገበያ ፍላክቹዌሽን ወይም የገበያ መዛባትም አፌክት ሊሆኑ ይችላሉ። The characteristics of agriculture it implies flexibility of agriculture, seasonality of production, agricultural specialization, the agricultural self-sufficiency እንግዲህ ያ agricultural self-sufficiency ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 63 which agroecological zone of Ethiopia would appear largely prone to weathering and denudation? weathering እና denudation ላይ እንግዲህ በጣም የተጠቃው ወይም አፌክት የሚሆነው ወይም ደግሞ ላርጅሊ አፕል የሚያደርገው denudation እና weathering የት ላይ ነው? yes ስለዚህ ቆላ ላይ ብዙ ጊዜ weathering እና denudation አለ። weathering እንግዲህ ፊዚካልም ኬሚካልም weathering ሊኖር ይችላል። denudation ደግሞ ትራንስፖርት የሆነው ነገር ወደ ታች ቆላ እንግዲህ ብዙ ጊዜ ወደ ሎወር ሌቭል ስለሆነ የሚከማችበት ሁኔታ ይኖራል ማለት ነው። ሞር ላርጅሊ ነው እንጂ በሁሉም ላይ denudation እና weathering የሉም ማለት አይቻልም። ነገር ግን ላርጅሊ አፒር የሚያደርጉት ሁለቱም ከዚህ ከተጠቀሱት አራት ኢኮሎጂካል ዞኖች ለማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 64 which of the following is accountable for the depletion of fish resource of the world? A. Enhanced fish utilization culture. No. B. Discriminate fishing. C. Overfishing. D. Restocking of overfished waters. ስለዚህ መልሱ overfishing ነው። ከመጠኑ በላይ በጣም አሳዎችን ማስገር ማለት ነው። which of the following is common landform feature in desert? አይስበርግ አይስበርግ እንግዲህ በጣም በቀዝቃዛ አካባቢ የሚገኝ ነው። ቢ አሉቪያ ፕሌን፣ ሲ ኤኦሊን፣ ዲ ፔኒያ ፕሌን። እንግዲህ ይሄ አሉቪያ ፕሌን በጭቃማ ምናምን ያለ ነው። ዴዘርት ደግሞ ኤኦሊያን ነው። ኤኦሊያን እንግዲህ በንፋስ በምናምን ተጠራርጎ ዴዘርት አካባቢ የሚገኝ የላንድ ፎርም ፊቸር አይነት ነው ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ኤኦሊያን ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ጥያቄ ቁጥር 66 which of the following is correct about image spectral rationing? spectral rationing a pixel values at the same location is divided by one another እንግዲህ spectral rationing ስናወራ ስለ ፒክሰሎች ነው። እያንዳንዱ ፒክሰል ነው የምናወራ ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ pixel values at the same location is divided by one another እያደረግን spectral ratio እናወጣላቸዋለን ማለት ነው ሲምፕሊ። So ጥያቄ ቁጥር 67 in view of resource population debate which of the following is true? እንግዲህ ከሀብትና ከህዝብ ቁጥር ጋር በተያያዘ ሪሌሽናቸው በተያያዘ በጣም ብዙ ዲቤቶች አሉ። እንግዲህ የትኛው ነው ትክክል የሚለው ማለት ጥሩ መገለጫ ያለው የሚለውን ምረጡ ነው የሚለን። A subsistence production in all regions of Ethiopia matches with population growth. No. B. Ethiopia started producing large quantities of wheat or subsistence which would likely have made the country food secure. No. C. Thomas Malthus had positive perspective said that population growth is compatible with resource, not compatible with resource. Malthus asserted that growth of subsistence economy lags behind the rate of
growth of population እንግዲህ ላግ ያደርጋል ወይም ያጣል እና እንደ ሬቶ ከፖፑሌሽን ግሮዝ ጋር ሰብሲስታንስ ኢኮኖሚው ከሬት ኦፍ ፖፑሌሽን ግሮዝ ጋር ማች አያደርግም ብዙ ጊዜ ችግር ነው ሰብሲስታንስ ስለሆነ ወደ ኋላ ይቀርረን ነው የፖፑሌሽን ግሮዛችን ግን ጥሎን እየሄደ ነው የሚል አይነት ቲዮሪ ያለው ነው ትክክለኛው በዚህ ዲቤት ውስጥ ይሄ ነው ዲ ነው ማለት ነው ኦኬ እንቀጥላለን ጥያቄ ቁጥር 68 which FAO-based land use planning approach is more commandable and is more participatory በጣም የሆነ ተዛዛዊ የሆነና በዛ ላይም ነው ፓርቲሲፓቶሪ የሆነ የትኛው ነው ይሄ ቦተም አፕሮች ቶፕ ዳውን አፕሮች ኮንቬንሽናል አፕሮች ኮማንድ አፕሮች እንግዲህ ቦተም አፕ አፕሮች ከሆነ በጣም ፓርቲሲፓቶሪ ነው ማለት ነው በጣም ፓርቲሲፓቶሪ ነው ማለት ነው ጥያቄ ቁጥር 69 which one of the following is man-made disaster the damages the livelihood of people landslides volcanic eruptions hurricane and cyclones war and deliberate attack እንግዲህ ጦርነቶችና ሆን ብሎ ጥቃቶች የሚሉት ናቸው ማለት ነው ያው ሰዋዊ የሆነ ዲዛስተር ማን-ሜድ ዲዛስተር እንግዲህ ማን-ሜድ ዲዛስተር ሰው አመጣሽ ችግር ማለት ነው ተፈጥሮ ሳይሆን ኦኬ ጥያቄ ቁጥር 70 ወይም ጥያቄ ቁጥር 70 in remote sensing the spectral reflectance of an object refers to the number of quantization level of satellite system the spectral width of bands in satellite images the response of an object in electromagnetic spectrum the ground sampling interval of pixels in satellite systems ስለዚህ the response of an object in electromagnetic spectrum reflectance የሚለው ማለት ነው ስለዚህ መልሱ ሲ ይሆናል ማለት ነው ጥያቄው 71 which one of the following symbols stands for desert climate yes desert climate ስለዚህ መልሱ this is the symbol of desert climate C yes ጥያቄ ቁጥር 72 the long lasting liabilities and food crisis in Ethiopia have been caused by multiple diverse factors such as fair distribution of food to disadvantaged groups no እንግዲህ የምግብ ክራይሲስ የምግብ ቀውስ ምናምን ልንለው እንችላለን እና ይሄ ደግሞ የመጣው በተለያየ የተወሳሰበ ችግር ነው ከነዚህ መካከል ይልና fair distribution of food and disadvantaged groups ረባክ ይሄ fair distribution ቢኖርማ long lasting livelihood food crisis አይኖርም ነበር ስለዚህ የመጀመሪያው ውሸት ነው ማለት ነው rainfall reliability C policy bottlenecks and lack of good governance D political stability and absence of civil war እንግዲህ policy bottlenecks and lack of good governance ማለት ጥያቄ ቁጥር 73 what kind of earth observation data used to generate slope gradient using ArcGIS software A digital elevation model B 2D satellite data C land use data D vector data እንግዲህ ይሄ ዲጂታል ኤሌቬሽን ሞዴል ወይም ዲኤም የምንለው ከዚህ ውስጥ ነው እንግዲህ ስሎፕ ሌሎችን ድራይቭ የምናደርጋቸው ማለት ነው ስሎፕ ዲጂታል ኤሌቬሽን ሞዴል ዴሪቬቲቭ ተብሎ ይጠራል ብዙ ጊዜ ማለት ነው ጥያቄ ቁጥር 74 in what regions runoff tends to be higher A in areas of rich vegetation cover B in areas of vertical and high rainfall C in areas of permeable rocks and dry climate D in areas of soft rocks and dry climate እንግዲህ in areas of vertical and high rainfall የሚለው ነው መልሱ ማለት ነው እንግዲህ runoff በጣም ከባድ የሚሆንበት ወይም ከፍተኛ የሚሆንበት ማለት ነው ጥያቄ 75 from the conditions that influence agriculture which one is belongs to human factors እንግዲህ ፕላስ አግሪካልቸር ኢንፍሉዌንስ ከሚያደርጉት ውስጥ ሂውማን ፋክተር የሆነው ላንድ ቴኖር amount of rainfall growing periods well pH value ስለዚህ
እንግዲህ ይሄ የመሬት ይዞታ ውርስ ምናምን በተመለከተ ላንድ ቴኑር የሚለው ነው ማለት ነው መልሱ። ኦኬ ጥያቄ ቁጥር 76 a common language used for communication over a wider area among peoples of different speech or tongue overcome communication barrier or gap as a trade bargain. It is a standard language, the dialect, the lingua franca, the jargon. ስለዚህ መልሱ ሊንጉያ ፍሬንካ ይባላል ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 77 the process by which two cultures share each other's culture, traits and ways doing things, or which entails mutual exchange of culture is called Ethio-centrism, B. Transculturalism, C. Cultural relativism, D. Acculturation. እንግዲህ በዚህ ሂደት ውስጥ አካልቸሬሽን የሚባለው ነው ማለት ነው። ኤክስቼንጅ ማድረግ፣ ሚቹዋል አንደርስታንዲንግ እነዚህ የሚባሉት አካልቸሬሽን ተብሎ ይጠራሉ ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 78 which of the following concept is less related to the use of development? Less related to the issue of development, equity and distributive justice. B. Efficient resource utilization. C. Exclusion and overexploitation. D. Sustainability. Less related የሆነው እንግዲህ exclusion and overexploitation የሚለው ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 79 the multiple nuclei model of urban land use and expansion was proposed by prominent geographers called እንግዲህ ይሄ ፕሮሚነንት ጂኦግራፈር ማን ነው? ሃርስቶም ኤንድ በርገስ የሚባለው ነው ማለት ነው። የሚባለው ጂኦግራፈር ወይም ሳይንቲስት ነው። ጥያቄ ቁጥር 80 the process of transformation of a curved surface from global map to a plane surface is refers to as ማፕ ፕሮጀክሽን ማለት ነው። ይሄ ከ3D ወደ 2D የምንቀይርበት ማፕ ፕሮጀክሽን ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 81 the creation of a relief organ to emerge out victorious in the battlefield is an example of diffusion, evolution, discovery, innovation. እንግዲህ ይሄ ራሱ ኢኖቬሽን ነው ማለት ነው። the creation of relief organ to emerge out victorious in battlefield is an example of innovation. ኦኬ ጥያቄ ቁጥር 82 ፕሮዳክሽን ኢዝ ቤዚክ ቲም ኢን ኢኮኖሚክ ጂኦግራፊ። እንግዲህ በጣም ሴንትራል አይዲያ ኢን ኢኮኖሚክ ጂኦግራፊ ፕሮዳክሽን፣ ፕሮዳክቲቪቲ እና የመሳሰሉት ናቸው ማለት ነው። which of the following is not the factor of production? ካፒታል፣ ኖዳሊቲ፣ ሌበር፣ ላንድ። እንግዲህ ይሄ ኖዳሊቲ ነው ማለት ነው። ሌበር፣ ላንድ፣ ካፒታል በጣም ለፕሮዳክሽን በጣም ወሳኝ የሆኑ ነገሮች ናቸው ማለት ነው። ኦኬ እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 83 more than 97% of water of the world is found in the ocean basin, plant and animals, underground, atmosphere. እንግዲህ ከ97% በላይ የሚሆነው ውሃ የሚገኘው የት ነው? ኦብቪየስሊ ኦሽን ቤዚን ነው ማለት ነው። ኦብቪየስሊ ኦሽን ቤዚን ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 84 blank are collection of tiny water droplets which collectively suspended in the atmosphere. Dust particles, collection of snow, water vapor, and let us see clouds. ስለዚህ እነዚህ ዋተር ቫፖር ናቸው። እንግዲህ ኮሌክሽን ኦፍ ቲኒ ዋተር ድሮፕሌት በጣም ትንንሽ ነጠብጣብ የሆኑ እንደ ጤዛ ልንላቸው እንችላለን ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 85 the number of years required for a population to be twofold of its size is እንግዲህ ራሱን ደብል የሚያደርግበት ማለት ነው። rate of natural increase, stationary population life span, doubling time እንግዲህ ምን ይባላል ማለት ነው? doubling time ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ራሱን እጥፍ የሚያደርግበት። ጥያቄ ቁጥር 86 the part of cultural region where the traits of particular cultural group are most dominantly prevalent is the sphere, the outlier, the core, the domain. እንግዲህ ይሄ ኮር ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 87 which of the following is natural hazard that leads to food insecurity and sudden death? እንግዲህ ፉድ ኢንሴኪዩሪቲ እና ድንገተኛ ሞት የሚያስከትል ነገር የትኛው ነው? earthquakes, ethnic conflict, nuclear explosions, or radiation, oil spills. ይሄ ናቹራል ሃዛርድ እስከተባለ ድረስ earthquake ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 88
Which of the following spectral band of the Landsat image is used to measure and monitor Earth vegetation? Near infrared, blue, red, microwave. Near infrared ነው obviously NDVI እና የመሳሰሉት ነገሮች ኒር ኢንፍራሬድ እና ሾርት ዌቭ ኢንፍራሬድ ናቸው ብዙ ጊዜ ቬጂቴሽን ሜዥርመንት የሚያገለግሉን ማለት ነው። ኦኬ እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 89 the characteristics features of research that imply the procedure and steps to undertake an investigation should follow a certain logical order or sequences. Research is systematic. Research has to be controlled. Neutrality in research, objectivity in research. እንግዲህ ሲስተማቲክ የሚለው ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 90 which one of the following is neither large scale nor small scale of map? ስሞል ስኬልም ላርጅ ስኬልም ያለው ነው የትኛው ነው? is between አንድ ለ250 small scale it is small scale. So the answer should be 1 out of 50,000 ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 91 the situation where population is too small to fully utilize available resources termed as እንግዲህ በጣም ህዝቡ ከሪሶርሱ ሲያንስ ማለት ነው too small ሲሆን እና ምን ይባላል ይሄ? ኦፕቲማል ፖፑሌሽን፣ ስቴሽነሪ ኦር ስቴብል ፖፑሌሽን፣ አንደር ፖፑሌሽን፣ ኦቨር ፖፑሌሽን። እንግዲህ ይሄ ኦብቪየስሊ አንደር ፖፑሌሽን ነው ማለት ነው። አንደር ፖፑሌሽን ማለት እንግዲህ ቁጥሩ በጣም ሊሚትድ ሲሆን ማለት ነው። በዚህ ጊዜ መውለድ ምናምን የሚበረታታበት በአንዳንድ ሀገሮች አሁን እንዳሉ መዘንጋት የለብንም። ጥያቄ ቁጥር 93 what symbols may be used to show urban population distribution for the major cities of Ethiopia? Quantitative area symbols, proportion or point circle symbols, qualitative point symbols, quantitative line symbols። እንግዲህ ፕሮፖርሽን ፖይንት ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ ሰርክል ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ለምን ሜጀር ሲቲ ከሆነ ፖይንት ሊሆን ይችላል፣ ሰርክል ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ ሲቲ ብዙ ጊዜ ዲተርሚን የምናደርግባቸው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 94 the largest land cover in Ethiopia is what? Wetland and water bodies, cultivated land, woodland and grassland, plantation and natural forest። ስለዚህ የሚታረስ መሬት ነው። ኦብቪየስሊ በጣም ከኢትዮጵያ ላንድ ዩዝ ብዙ ጊዜ ከፍተኛ የሆነው የሚታረስ መሬት ወይም ካልቲቬትድ ላንድ ነው ማለት ነው። ኦኬ እንቀጥላለን። 95 which of the following rule should be considered during image or topomap digitization? yes እንግዲህ በቶፖማፕ ዲጂታይዜሽን ጊዜ የምንከተላቸው አንዳንድ ህጎች ይኖራሉ ማለት ነው። ላይን ፖሊጎን ባውንደሪ ሹድ ክሮስ ኦቨር ዘምሰልቭስ ማድረግ የለባቸውም። ኖድ ሹድ ኤግዚስት ኦንሊ ዌር ቱ ላይንስ ኢንተርሴክት ኖድ በሚሆንበት ጊዜ ማለት ነው። አጀሰንት ፖሊጎንስ መስት ቢ ዲጂታይዝድ ትዋይስ ነው ዋንስ ነው። ላይን ሹድ ኦልዌይስ ኢን ዋን አዘር ላይንስ ማድረግ የለባቸውም። ስለዚህ መልሱ ኖድስ ሹድ ኤግዛክትሊ ኤግዚስት ኦንሊ ዌር ቱ ላይንስ ኢንተርሴክት የሚያደርጉበት ቦታ ላይ ነው ብዙ ጊዜ ኖድ የሚከሰተው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 96 all of the following religions seeks to spread their beliefs to all lands and whose faith has already dominated the world population except ቡዲዝም፣ ኢስላም፣ ክርስቲያኒቲ፣ ሂንዱይዝም። ሂንዱይዝም ብዙ ጊዜ አልተስፋፋም። ስለዚህ ሂንዱይዝም ነው ማለት ነው። ሂንዱይዝም እና ቡዲዝም ባይዜ ታይፕ ኦፍ religion but Hinduism is less spread over all the world. ጥያቄ 97 8 industries in Ethiopia such as Mugar and Dangote are located in areas where limestone is available. The principal consideration in this case is market, labor, raw material። ስለዚህ ላይምስቶን ባለበት አካባቢ ነው አሁን ብዙ ጊዜ እነዚህ የሲሚንቶ ፋብሪካዎች የሚገኙበት። ስለዚህ ምንድነው ማለት ነው ሮ ማቴሪያል ነው ማለት ነው። ላይምስቶን ካል እንግዲህ ሮ ማቴሪያል ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 98 the theory developed by Francos per Rocks in 1950 explained regional economic development in terms of concentration of highly innovative and technically advanced industries that stimulate growth. A growth pole theory, B Rostov development model, C myrical causation, D central place theory። እንግዲህ growth pole ተብሎ ነው የሚጠራው። እንግዲህ እስኪ የሆነው
ኢኖቬቲቭ የሆኑ አንድ ላይ ኮንሰንትሬት በሚያደርግበት ጊዜ ማለት ነው። በ1950 የወጣ ቲዮሪ ነው ይሄ ማለት ነው። ኦኬ the medically recommended level of calorie intake per day per adult for Ethiopia is እንግዲህ ይሄ ካሎሪ ኢንቴክ በአንድ ቀን ውስጥ ለጎልማሶች በኢትዮጵያ የሚወሰደው መጠን ሪከመንድ የሚደረገው ምን ያህል ነው ነው። ስለዚህ በአጭሩ 2100 ካሎሪ ፐር ዴይ ፐር ፐርሰን እንደ ኢትዮጵያ ሪከመንድ ይደረጋል ማለት ነው። እንግዲህ ሙቀት የሚሰጥ ነው፣ ጉልበት የሚሰጥ ነው። but does it really works for us የሚለው አጠያያቂ ጉዳይ ቢሆንም ግን መልሱ 2100 ካሎሪ ፐር ዴይ ፐር ፐርሰን ነው ማለት ነው። ጥያቄዎቹ በአጠቃላይ እነዚህን ይመስላሉ። ስላዳመጣችሁ ስለተከታተላችሁ አመሰግናለሁ። በሌላ አስተማሪ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ቸር ሰንብቱ።